Mga tua de bata di dupagi ulo ono mardala di baka sadame dolas ni roha ala amat ta de bata do pangalapan diaka sangat diaka hagabio adu damang majo tu amat ta nomor tua di bata dari masalah horak nolade madi hamu permusik nami Alahu moto hamido amat raja inang sori pada raja panuturu raja pangajari asa dituturi ulang nami jala diajari kami mengulang-ulang on asa nang maralo tu huta sangat do dia tak amang raja do inata sori pada adu damang ma tu amat raja inang sori pada nah dia nah lulu mau lihat mari hamu permusik nami nunga dilihat kamu panggiduan nami ala neng bulan nami ala neng bulan nami nama totor nami hami suhut nang suang soni nama doa turap dohot baru nami bere ibe bere nami asa marmula mana rengka marmula mana uri di partuan ini dua nama baik damang ma hodang mula-mula Maulana bados marwata bolo marliya pesahani mate ya maulade mari amu permusik nami asa mangaliat kita nama dongat tubuh asa lihat kali lihat horas kita selalu natarumuwi pirok pernah dodo di purian dodo baik damang mah permusik nami godang lihat-lihat